Radio Publique Africaine. Radio Publique Africaine. Ni umwanya w'amakuru mu Kirundi. Mukaba mweshikirizwa na Ines Gakiza. Turi ku munsi wa mbere itariki imwe ndamukiza mu mwaka wa 2024 kaje muri ano makuru ya mbere y'ukwezi kwa ndamukiza ingingo nkuru ziyagize nizi zikurikira. Ivyigwa n'uburyo bukenewe kugira hahoze isoko rikuru rya Bujumbura hubakwe ngo ntibiraboneka byashikirijwe n'ubushikiranganje bw'inyubako ivyo bikaba bivuzwe inyuma y'amasango atari make yaramaze gutangwa. Abantu barenga 200 baragandaguwe muri uku kwezi guheze kwa gatatu. Ubwo bwicanyi RPA yashoboye kumenya bwakorewe mu ntara 8. Ubwicanyi abahinga mu bijanye n'ubwicanyi be n'ubugizi bwa nabi bavuga ko buriko bukorwa n'ubutegetsi bwa CNDD FDD. Idonido ni mukanyide. Nongeye kubaramutsa ndabahani ikaze duhere mu gisata c'intwaro. Ibikorwa vyo kubaka isoko rikuru rya Bujumbura ryatongowe n'umuriro haraheze imyaka 11 nibiratangura kuko hagikorwa ivyigwa vyerekana ibikenewe vyose kugira iryo soko ryubakwe. Ivyo vyashikirijwe n'umuvugizi w'ubushikiranganje bw'inyubako ibikorwa vya leta no kugwiza uburaro kuwa 29 ntwarante uno mwaka. Hari mu kiganiro abavugizi b'inzego zitandukanye z'igihugu bagiranye n'abanyagihugu ku mugwa mukuru w'intara ya Karusi. Jeanne Mukenguruka yongeye anamenyesha ko n'uburyo bwo kubaka iryo soko butarakwira leta y'u Burundi ikiriko iraburondera. Ivyo isoko nkuru ya Bujumbura barerekanye ibicapo byerekana neza ingene iyo soko izomeze. Muri kino gihe hariko harakorwa ivyigwa vyerekana neza ibikenewe vyose kugira ngo iryo soko ryubakwe, ibikoresho, amafaranga bizotwara, ndetse ikindi kintu cyakorwa nitondera uburyo kugira ngo uwo mugambi wo kubaka isoko nkuru ya Bujumbura uje mu ngiro, kuko ni nyubakwa nini izoba yubatse ku buryo bwa kijambere. Bisaba ko bavyitondera bakarondera uburyo bukwiye bakiga neza kugira ngo ntagire icoza gituma iyo soko itaba nziza. Namwe murabonye ibyo bicapo ko ari isoko izoba ari iya kijambere, azoba yubakwa y'iteka. Naho biruko leta y'u Burundi kuva isoko isha ntisiba gutanga amasango yo kuhubaka n'amasango ariko barundi bama barindiriye ko yubahirizwa amaso agahera mu nzira. Eric Niyonzima. Mu mwaka wa 2014 umwaka umwe gusa isoko nkuru ya Bujumbura ihiye, leta ya CNDD-FDD nigeze ngeshanya gutanga icizere ko iyo soko ugiye gusubira kubakwa. Kwigenekezo rya gatandatu Kigarama umwaka wa 2020 inama abashiranganje yarize mu vyari bitegekanije kwihweza ivyashikirizwa n'ishirahamwe ry'amabanki mu Burundi ABF mu mfunyafunyo bijanye no kubaka iyo soko. Iryo shirahamwe ABF ryari ryashikije leta umugambi wo kubakwa inyubakwa nini cyane zo kudandarizamo mu kibanza cawuzemwo isoko nkuru ya Bujumbura. Iryo shirahamwe ryasaba leta ko yoshiramwo umutahe, ariko umutahe munini ukaba w'amabanki. Aho rero leta ikaba yasabwa ko umutahe wayo wobo gutanga ikibanza. Nuko rero kugenekezo rya 28 umwaka wa 2017 uwari umushikiranganje ajejwe ibikorwa vya leta Jean Bosco Ntuzwenimana niho yamenyesha ko leta yemeje ko ivyo bikorwa bica bitangura muri uwo mwaka nyene wa 2017. Atagihindutse mu nama y'abashikiranganje twashyize ko ibikorwa bizotangura muri uyu mwaka 2017. Jean Bosco Ntuzwenimana akaba yamenyesheje ko muri kije kibanza cawuzemo isoko nkuru ya Bujumbura hagiye kubakwa inzu nini cyane y'igorofa igeretse 5 ifise munsi yayo igituro c'imodoka parking gishobora gukwirwamwo imodoka 300. Mugihe umugambi wo kubaka gushasha isoko nkuru ya Bujumbura wari watanguye gushikirizwa mu mwaka wa 2014, inama abashikiranganje yagiye kwemeza neza mu mwaka wa 2018. Ishirahamwe ry'abashimwa ryitwa Gizangrian International Engineering akaba ari naryo ryavuye ritsindira iryo soko
nk'uko vyashikijwe na Prosper Ntagwamiye yari umuvugizi wa leta. Tubibutse ko isoko nkuru ya Bujumbura yaturiwe ku igenekezo rya 70 umwaka wa 2013. Urakoze Eric Niyonzima. Hagati aho hahoze isoko nkuru ya Bujumbura muri kino gihe hari ishamba ritera rikura bwa kibira, uretse umunuko uva muri ico kibanza abahaca batinya ko hoba hariyo n'ibikoko. Josiane Muzaneza. Uciye iruhande yahoze isoko nkuru ya Bujumbura ntiwokwibaza ko higeze kuba ikibanza gikomeye ku butunzi bw'igihugu, ikibanza cahurira nk'abantu baturutse mu ntara zose z'u Burundi ndetse n'abavuye mu mahanga. Umusaka, ivyatsi n'ibiti bihari biteye ubwoba n'agahinda, aho bamwe bavuga ko bakeka ko ubutegetsi bwoba bwashatse kuharira ishamba nk'iryo mu kibira. Haracyari umusaka kurya nyene, nta kintu na kimwe gihakorerwa. Ibiti vyaraduze bihakwa gusumba n'intuzenye, vyararenze narya amabati, ca gisenge c'amabati cakoroka. Hariho ivyaduze birashamika birarenga ry'amabati, ni nko mw'ipori. Si ivyo gusa, uretse umunuko uhora baduka muri ico kibanza na cane cane y'akayaga gahuhereye, hari ibikoko n'inyamaswa bisigaye vyiberayo nk'uko abahaca babivuga. Ibikoko ntivyobura, erega n'ishamba, ubu ni nko mw'ishamba biranuka. Hari igihe bihora bikubita amahoteri, n'igihe nyene haje umuyaga n'iki wumva nyene rikubita irya hoteri nyene yo kunuka. Mbe ni nk'ipori, ivyatsi vyaramezeyo, ubu twaza n'inzoka ko ziza ziriyo n'amasato ngira hariyo, ibiyabu, ibibwa, ibikoko vyose nyene mva ni mw'ipori nyene. Muri make biragoye gutahura ko aho hari ico kibanza cahoze n'isoko nkuru ya Bujumbura haherereye koko ku mugwa mukuru w'ubutunzi. Ndabona Burundi butakigurana, butakisaba imfashanyo ahubwo aribwo bufasha abantu. Ndavye umuvuduko duvudutseko ubu tugira dutera imbere. Birahimbare kurongora abantu banezerewe. Abarundi bose baranezerewe. Uburundi igihugu c'umunezero. Mu Burundi hashitse abantu baratwenga. Umurundi akanezerewe ni wa Murundi yemera kumuja w'ubutegetsi bw'u Rwanda, niwe wenyene ubu azingirwa. Mbere umunsi w'igihugu kizogira zero, mbega bizogenda nane gutomba fayite ntibibaho. Ko twavuze ko ari umu entrepreneur tukaba ataco duha amaboko, turi binebwe n'ivy'igihugu cari gifise turabinyonora tugasabota, none umunsi cashitse kuri 0 francs bizogenda gute? Tubandaniriza no makuru mu gisata c'umutekano. Mu kwezi kwa Ntwarante twaraye dusozereye, uruganda rwa RPA rwashoboye kumenya abantu 26 bishwe mu ntara 8, muri bo harimwo abakenyezi 6 n'umwana umwe. Emile Nibasumba. Intara ya Cibitoke niyo yiciwemwo abantu benshi, hishwe abashika 8 mu kwezi guheze. Mu ntara ya Kayanza hishwe 6, mu gisagara ca Bujumbura hishwe abantu 3, intara za Bubanza, Ngozi, Kirundo hamwe na Gitega hicigwayo abantu 2 muri imwe, nayo mu ntara ya Rutana hishwe umuntu umwe. Bose hamwe uruganda rwa RPA rwashoboye kumenya abantu 26 bishwe mu ntara 8 zigize igihugu muri uku kwezi kwa gatatu guheze. Muri abo 12 bishwe batemaguje imipanga mu ntara za Cibitoke, Kayanza, Ngozi, Kirundo, Gitega hamwe no mu gisagara ca Bujumbura. 11 batowe ari biziga mu ntara za Cibitoke, Rutana, Bubanza, Kayanza, Kirundo hamwe n'igisagara ca Bujumbura. Nayo abantu 3 bishwe barashwe n'abapolisi mu ntara za Gitega, Ngozi hamwe na Bubanza. Muri abo bishwe muri uku kwezi kwa gatatu twaraye dusozereye harimo abakenyezi 6 biciwe mu ntara za Cibitoke na Kayanza. Muri abo bakenyezi 2 bishwe bakerewe. Muri uku kwezi kwa gatatu twaraye dusozereye harishwe kandi umwana umwe mu ntara ya Kayanza. Mu bagiye baramenyekana ko bakoze ubwo bwicanyi nimbonera kure, abapolisi hamwe n'abakozi b'iperereza. Ntawo bideha ko abarundi isinzi baguma batogwa ibiziga bariko bagandagurwa n'ubutegetsi bwa CNDD-FDD, bivugwa n'umushakashatsi yagize ivyigwa ku bwicanyi, ububisha n'ubugizi bwa nabi mu kubukinga, gutanga umuco mu gihe vyabaye be no guterera imigambi ya leta yo kubukuraho, criminologue mu rurimi rw'igifaransa. Nadine Nibigira anagira ko amenyesha ko atagitangaza kirimwo mu bijanye n'umukenyuro mushasha ukugandagura abantu kuko vyose biba vyarateguwe. Ibi byo kunyuruza abantu bakamara iminsi babuzwe irengero, mu nyuma bagatoga ibiziga haba mu buzu bwa sugumwe, akaba ari n'abantu usanga bafitaniye ubucuti bishwe
aha mvuze nk'abo mwebwe muri RPA mwakoze kuko amatohoza batatu ibi Jesse novuga yuko ari guhindura isura novuga ko ari urukurikirane rw'uko ububisha butunganijwe n'inzego zikingiwe ivyo novuga criminalité ou crime organisationnel naho novuga yuko aba ari ibintu aba bitunganije urwego rwo hejuru hamwe bavuga bati umukenyero ugezweho gituma bavuga ko ari urukurikirane umukenyero ugezweho n'uyu kandi uyu ukogwa na banaka utunganywa na banaka ushirwa mu ngiro na banaka aha rero nk'ibi bimaze iminsi biba je ku bwanje nta gitangaza kirimwo ariko gusa icyo kumenya nuko ari ibintu byatunganijwe bikongera bigashirwa mu ngiro n'abantu bakingiwe n'ubutegetsi kandi akenshi nigera haburamwo umutegetsi ahambaye mu burgo bw'icanyi ari naco gituma niyo hageze ico twokwita ubutungane muri iki gihugu kigoye kuvuga ubu usanga abo bantu ababikoze badakomwakomwako atanubavuga atanubacanikanda kuko biba bitunganije ku rwego bobo bakingirwa bobo batagaragara ahantu na hamwe umushakashatsi Nadine Nibigira aza kuba umutumire mu mpera zano makuru. Umukuru w'umutumba Gatete wo muri zone Gatete mu ntara ya Rumonge haragirizwa guhohotera abanyagihugu arongoye. Ku munsi wa gatanu heze iyo ndongozi yarakubaguye abanyagihugu bari bibereye aho bizimiriza akanyota bakubagurwa batazi ico bahogwa. Eloge Divin aremesha kumutumba atarawumufirikeri yarasanga afise iyo ngeso yo gusota abantu mu mufuko. Wavugwa ko ari karagira uburambe mu ngeso yo gusabura abanyagihugu ni Pascal Manirabona arongoye umutumba wa Gatete uherereye muri zone ya Gatete mu ntara ya Rumonge. Kubwa bamwe mu banyagihugu iyo ndongozi nisabura gusa utwabo ngura nakubagura abanyagihugu. Byarashitse ku munsi wa gatanu mu gihe hari abanyagihugu bariko bizimya akanyota Pascal Manirabona araheza barengera ko arabakubagura. Umunsi wa gatanu tariki 31 z'ukwa gatatu yasanze abantu aho bari kwinywera mu kirabo abaryamika hasi bose ari saa 3 z'ijoro iminota 30 abakubita abatakubise abafavye mu mifuko ni ukuvuga uwahava yabahamuhaye inoti ya 10 aho ntiyagarukiye ngaho isi yagenda ashikiye uwundi mugore adandariza umuntu batangira akavumbago nawe nyene yamusofye 10,000. Amakuru ava mu masoko yaho ku mutumba wa Gatete amenyesha ko hari na bamwe muri abo banyagihugu bakomeretse bivanye n'ihohoterwa bakoregwa. Abanyagihugu bo mu Gatete basaba ko yabarongoye yohanwa ahari kandi akibagira yuko ahari kuberabo iteka bamuteye mu kumutora mugana mu kwashimira abahohotera. Umukuru w'umutumba ararambiye abanyagihugu ico basaba yuko ubaye windi ndongozi yishoboye bakareka kuhohoterwa n'umuntu. Mu ruganda rwa RPA twarondeye Pascal Manirabona kugira agire icyo avuze ku bimwagirizwa ariko turamukena kuri telefone ngendanwa yiwe. Twanarondeye n'impojeje Yvette aramutwa zone ya Gatete ariko ntiyashimye kugira icyo bivuze ko tumaze kumubwira icyo tumuronderera. Ndabona Burundi butakigurana butakisaba imfashanyo ahubwo ariko bufasha abantu. Ndabyo umuvuduko duvudutseko ubu tugira dutera imbere. Birahimbare kurongora abantu banezerewe. Abarundi bose baranezerewe. Uburundi igihugu cy'umunezero. Mu Burundi hashitse abantu baratwenga. Umurundi atanezerewe ni wa Murundi yemera kumuja w'ubutegetsi bw'u Rwanda niwe wenyine azingirwa. Leo muso gihugu kizogira zero mbega bizogenda nane gutomba fayite ntibiba ko twavuze ko ari umu entrepreneur tukaba ataco duha amaboko turi binebwe n'ivy'igihugu cyari gifise turabinyonora tugasabota none umunsi cyashitse kuri 0 francs bizogenda gute? Abanyagihugu bo muri zone ya Musaga komine Muha mu gisagara ca Bujumbura baratewe umuti muhagaze n'ubusuma bwo mu mazu bwabaye ndanse. Umugoroba ugeze imisoresore ica yikika mukiza mu gutegera abahita ikabambura ivyo bafise. Vicky Chris n'interetse. Ubwo busuma bumaze imisi buvugwa mu makartier amwe yo muri zone Musaga mu gisagara ca Bujumbura bumaze amezi 3 bibonekeza ahanini muri Gasekebuye kujya mbere ya Musaga kujya kabiri eka no muri quartier Kiranira. Amakuru dukuraho muri zone Musaga amenyesha ko ubwo busuma buriko bukorwa n'abana b'imisore bananiye abavyeyi babo bagatangura kunywa ibiyayura mutwe
umwe mu banyagihugu baho ku Musaga amaze kwibwa amenyesha ko abo basuma ahanini biba mw'ijoro ico bashikiriye cyose badasize inyuma n'ibyo kurya. ubusuma bwasaze kabisa bwasaze jenaje ubuheruka nasanze mu gikoni bamenye bagenda batwaye umufuko w'amakara hamwe n'intuze n'akabido k'amakoto Yatari burarenze kabisa. Umugoroba ugeze iyo misoresore ica yikika mu kiza mu gutegera abahita ikambura ivyo bafise harimwo n'amatelefone nk'uko isoko rya RPA ribandanya ribimenyesha. Umva hariho n'abasigaye bategera nyene babana b'imvuwayo basigaye bategera abantu mu mabarabara muri burya buhira bw'ubukwekwe nyene ugasanga baragupapuye telefone canke agasakoshi cane cane abadamu nibo babigiriye. N'abagabo ntibabagera umutwe abiryo ugenda washize ku gutwi ngo ugira witara kanguka bayishikuye. Ku bijyanye n'ubwo busuma muri zone Musaga mu ruganda rwa RPA ntiturashobora kuronka Manyusi niyo kindi arongoye iyo zone kugira ahumurize abanyagihugu. Nkuko muvyumvise n'umwanya w'umutumire mu bijanye n'ubwishanyi ububisha n'ubugizi bwa nabi mu kubukinga gutanga umuco mu gihe vyabaye be no guterera ku migambi ya leta y'ukubukuraho criminologue mu gifaransa n'umufatsoni Nadine Nibigira. Mwaramutse ubwa mbere cyo twotangura kumenya nuko ububisha n'ubwicanyi bukorwa muri buri gihugu bwisunga ishusho y'intwaro iri muri ico gihugu muri ico kiringo. Ari yumvuze ishusho y'intwaro iri mu gihugu muri ico kiringo bashatse kuvuga yuko iyo igihugu runaka hari ubutungane, hari intwari ibereye, hari abayobozi barazushinga nuko buri muntu agira ijambo, agira uburenganzira bwiwe, akingirwa n'ivyiwe. Ico gihe n'ububisha iyo bukozwe burahanwa kandi bugahashwa. Ico rero kiratandukanye n'ivyo turiko turabona mu Burundi, kiratandukanye cyane kuko twihweje tukasubiza amaso inyuma gatoyi tukaraba kuva iyi ntwaro muri rusangi itwarwa n'umugambwe wa CNDD-FDD kuva muri 2005 igiye ku butegetsi, tukaraba ishusho ya mbere twatanguye kubona ni ishusho y'igihe hari ikintu c'ubwicanyi buteye ubwoba n'agahinda ubona yuko hariho ababikoze batagira ikinya kandi bari bakingiwe. Ishusho ya mbere mwibuke yuko ari ubwicanyi bwagiriwe abantu 31 baba FNL babanje gufungirwa mu ikambi y'igisirikare ku Mukoni. Abantu bari bagiye baratoragurwa kuva mu kwezi kwa gatandatu gushika mu kwezi k'umunani ko mu 2006 barafungirwa muri iyo kambi mu nyuma barasohorwa baja kwicwa. Igituma mvuze rero ko ari ishusho ya mbere yerekana yuko intwaro iyitatwarira bose neza, iyo buri wese adatwariwe neza bizana akarambaraye mu gihugu, nuko n'ico gihe n'ubutungane bwakoze uko butatezwa gukora. Iyo mvuze ubutungane biranangora kuko ubutungane bwateza kuba ari ubutungane nyene, sinumva ijambo nokoresha ariko akarenganyo kavuye ku butungane kakozwe ico gihe kuko harabaye icitwa ubucamanza bwaciriye imanza abasirikare abatatu ba mbere baciriwe urubanza rwo guhera mu nyororo, abandi 7 baciriwe urubanza rwo kuba aho gufungwa imyaka 10. Uwari kwisonga ry'ubwo bwicanyi bwari buteye agahinda n'ikigongwe kuko abantu bishwe rubozo bagashigwa ku biti by'imigano bagaterwa mu ruzi. N'ubwicanyi ubona yuko buteye ubwoba, buteye agahinda haba ku miryango no ku buri muntu wese afise umutima w'umuntu. Rero wari kwisonga Vitali Bangira inama wewe baramuciye urubanza nk'utahari baca mucira urubanza wo gupfa. Mbwa iri kuraraba igituma byakozwe urabona yuko bya bintu byaba bitunganijwe kuko ntiyigeze aboneka. No kuvuga yuko yarakingiwe n'ubutegetsi runaka cyangwa n'abategetsi bamwe kugira ngo naho bamucira urubanza barumucira adashobora kurukorerwa yamaze guhunga kuko n'ikimenyamenya baramurondeye aho kwihutira kumufata
ahubwo bihutiye guca urwo rubanza yuko bamucira urubanza peine de mort par contumace, ni ukuvuga yuko bari bamaze gupanga ingene bamuhungisha hanyuma azogaruke ari umwere umengo nta cigeze kiba ku bantu bishwe rubi bishwe rubozo bakongera bagatagwa mu ruzi kugira ngo n'ababo baba bari kabiri. Ikindi kintu gihambaye kigaragaza cane ububisha ingene bugenda buhindura isura n'umutima w'ababikora ingene uba umeze nuko ukuntu inzego zitandukanye bafise inyifato yo kudaha agaciro umuntu. Aha mvuze kudaha agaciro umuntu novuga cyane cyane ntanze akarorero ku nzego z'umutekano iyo bagiye kurondera amahoro n'umutekano mu bindi bihugu nka za Somalia, Haiti n'ahandi, ugasanga iyo umusirikare cyangwa umupolisi yaguye ku rugamba ukabona igihugu umengo ntacabaye, ukabona inzego zategerezwa kunamira no kugira itangazo no gushigikira igisirikare cabuze n'imiryango yabuze, ugasanga ahubwo na za nshumbusho bategerezwa kuronka bafitiye uburenganzira ntibazironse ariko zanyurujwe ukundi kuntu. Iyindi sura y'ububisha nobibutsa yerekana nayo ishusho y'intwaro no gukingira ubugizi bwa nabi. Sinzi ko mwibuka itariki imwe y'ukwezi kw'indwi 2015 aho abandi bategetsi n'abandi bubahwa bari bagandagaje mu bwugamo bw'iteka bigina intahe yo kwikukira ku Burundi, ariko ku Mutakura na Cibitoke hariko hagandagurwa mu nyamaswa abanyagihugu mbere n'abana bakiri bato cyane. Sinzi ko mubibuka abana b'amahasa bobo barashwe bafukamye kandi badugije amaboko hejuru. Ico kintu kirerekana cyane gose yuko kudaha agaciro umuntu bizana akarambaraye mu gihugu, kandi bikanerekana yuko ababikora baba bakingiwe n'inzego n'ubutegetsi. Aha rero ico twomenya gihambaye nuko ubugizi bwa nabi bugenda buhindura isura bivanye n'igihe runaka n'abo babikorera n'abo babyitirira kugira ngo bibe akamizwe n'ingoma. Hama nimba n'ubwo butungane bwogerageza canke bukerekana yuko buriko burakora, ntihagire uwo kuri yabikoze canke yabitunganije aja gufatwa. Ego murakoze mupfasoni Nadine Nibigira. Akabazo kanyuma munkundiye, turumvise ko ubu bwicanyi buriko bukorwa na leta iciye ku nzego zayo zitandukanye kandi bukaba buriko bukorwa n'abategetsi bo hejuru. None ko twumva bitoroshe guhasha ubwo bubisha kubera ko abo bikoze bari mu babukingira ikibaba, abarundi bo kwituna bugatondera bakamenyera kubibamo uko nyene, canke hari icyizere cy'uko ubwo bwicanyi bukorwa n'inzego za leta bushobora guhagarara? Umuti wabyo ni uko abanyagihugu bazifata iyo bariko barakorerwa ivyo bintu. Mvuze ngo abanyagihugu bazifata ni cyane cyane ko umunyagihugu wese agira uruhara mu biriko biraba kuri mugenzi wiwe n'ibiriko biramubako. Aha ntanze nk'akarorero, akenshi abantu bakunda gufatwa bagatwarwa nabi cyane na za modoka twita pick up zikamukura ahantu abanyagihugu babona. Muri ico gihe abanyagihugu mu gihe batazoba barashobora kwihagarara ko bakavuga ati ntimushobora gutwara iwacu, ntituzi mu mutwaye, twabihaze, nta kizoshoboka yuko Burundi buzosubira kugira ituze nitekane, kuko nta muntu azoza kuronderera amahoro umunyagihugu atayirondereye, nta muntu azoharanira uburenganzira umunyagihugu atabuharaniye, nta n'uzogirira imbabazi ureka uwundi bakamugirira nabi abona ati jewe ko ntarashikirwa n'amahoro. Murakoze cyane. Ni naha duce dusozera ano makuru yo kuno munsi wa mbere igenekezo rya mbere ndamukiza umwaka wa 2024. Mwakoze mwebwe mwese mwayakurikiye, bakoze bagenzanje umwe wese kuco yaterereye, bakoze n'abafashije mu buhinga bw'ivyuma. Kuri mikro mwari kumwe na Ines Gakiza, mugira iteka niteka.